Angena njalo ke lamabhela sixoxo sinuka intsundwana lamakhokozela njengalo ilifu lemvula. Wednesday 20 July 2022 luloko losuku suku esiphatha amagqabi namaxolo siphatha ingcambu siphatha amafutha siphatha amathambo lusuku esingathaki ngalo ke olu bantwana bahle sisayichalela ke sithi babuza abantu ba uphi ubhele ukhona ubhele xa ubhele usabethwa yivoice mntanomhle ngenxa yoko uThandeka ngesibe naye noMonday. I'm just trying nje to kuthiwa kuthini xa ufuna uphumza ivoice ndizama ukuphumza ivoice bantwana abahle ndikhona. So uSunday noMonday ke ukuba imeko isaqhuba ngohlobo sizabe sisima ngaye siqhube njengoWednesday, Friday and Saturday. Ningothuke abantu abahle ndikhona. Masingene kuyo ke incoko namhlanje siphethe into ekuthiwa ubuvimbo. Lelinye lamayeza amahle eli kulamayeza ethu kuloo nxele unayo amayeza liyeza fanele uba ube nalo ubuvimbo. Bayibiza ke bathi impathampatha yi-all rounder liyeza liza kunceda kwinto ezininzi xa ukhanda intlahla xa usilwa usenza amaBantu usenza into zokuchela naxa wenza into zokuqhumisa liyeza elisebenzayo. Nabantu kuthiwa zii-bushmen babelisebenzisa to chase away imimoya emdaka. Babade ngenye ixesha naxa beyozingela bawuqale balitshise liyeza ukwenzela ukubana xa behamba bakhathwe yimimoya emihle yokuthandeka imimoya yentlahla. Sabe siphethe loo nto ke ubuvimbo. Phambi koba singene ke ifomu isavulile bakhona abanye bayabuza tata ubhele sifuna ungena kwesikolo samayeza ithini le fomu. Ikula website nantsi iwebsite ethi www.vusilanga.co.za. Ukuba awukwazi khawuthumele kule WhatsApp number sikufakele ilink kwenza uthatha ngocofa la link. Ilula lento xa uye kuwebsite from iwebsite uvelwe kulaa ndawo ithi about us and the academy ucofe ilink. Natsho ke masesingena kubo ubuvimbo sitshilo mosisathi eliyeza wena mntu olandelayo nento kuthiwa zii-Ayurvedic medicine yase-India. Lelinye leyeza elithandwayo eli iguglishe mntanomhle uzifundele ukwenzela ungapheli kule information nyana yomntu otshelwa nangamazwi yabona i-information yomntu ogulayo ivele ingakuncedisa incam. Ziguglishe le mntanomhle uve ngalo eliyeza uzawuva amaChina alisebenzisa, the Mexicans and the Indians. One of izinto ezawuchazwa apha very important ezi ndawo uzawufumanisa amayeza athile bawasebenzisa njengathi ngelinye ixesha bangawasebenzisi njengathi. Jonga uba bawasebenzisa njani, incorporate wena mntanomhle ukwenzela uba usebenzise njengabo ukongeza olu lwakho ulwazi. Eliyeza liyasebenza apha ebuchotsheni to relieve i-stress ne-anxiety. Abantu abaneanxiety balisebenzise eliyeza uliphunga nje ulidibanise namanye amayeza into ze-anxiety ne-stress. Wena mntu othi awulali mhlawumbi ulifake into ne-rooibos dibanise ne-rooibos uphunge noba ufaka ngaswekire okanye uzithi hani uphunge mntanomhle ujonge uba i-depression ayizuhlana. Uyakhumbula mosisithe asithaki kodwa ayikokuthaka xa sithi uthi chatha i-rooibos. Mhlawumbi wena unyanga umntu othi akalali khawumenzela imbiza yempathampatha ne-rooibos. Iyaphinde le nto kuwe wena mntu othi uweak mhlawumbi wena mntu ubukhe wagula you lost a lot of muscle strength uyazibona mosuluze i-weight, not just i-weight but i-muscle le ngenxa yokugula you lost a lot of it because kaloku ibhiology ithi xa ungekho fat makukhangelwe nalapha kwi-protein uzokwazi uba umntu abe ne-energy abana ke ngokuluza i-muscle mass. Uba ukhandela umntu imbiza ombonayo uba uyawanida amandla fakontolwane ungayishiyi le nto ekuthiwa ubuvimbo ukwenzela laa mntu aphinde abuyele phi egazini. Iyaphinda yancedisa ke kubantu abafuna abantwana ukuba uthani ifumana ibantwana. Maninzi amazi ekudala swancokola mosapha enza izinto zabantwana into njengemiduni. Dibanisa wena impathampatha ubuvimbo kuyo loo nto uyikhandayo ukwenzela uba umntu atsho alibone usana. Maninzi ke amayeza enza ezo zinto kodwa kubalulekile uqala ujonge uba clinically akukho zitubes zirongo, ingaba i-sperm sikhona and so on and so forth. But kuyasebenza ke le nto kule nto siyitshoyo. Ingapheleli apho wena mntu ekuthiwa cholesterol erongo, i-bad cholesterol apha kuwe eninzi, mhlawumbi nawe uyazibona uba unabo ubudiki amafutha amaninzi anapha egazini. Xa kuyiphunge manje le nto phinde incedise ne-heart, le i-heart ibe ne-strength iphunge uyidibanise nezinye izinto. Ndiyayi-advertise ke intolwane mntanomhle
because i-blood purifier, i-blood tonic. So kuba i-blood tonic eyayincedisa i-heart muscle ukuthi isebenze, ufumane ne-blood purifiers ke ukwenzela uba ingabi just i-blood tonic ne-blood purifier, igazi likwazi ukuflowa. Nantsi ke le ndawo bendiqale ngayo ukuthi kwamanye amazwe bayisebenzisa le nto ukukhonektha with ancestors. Uba uyafunda ngazo i-Bushman bakuxelela ukuthi beyitshisa le nto in order to be kwi-trance. Xa ine-narcotic nto laa nto mos iyafana necaffeine, kuthiwa yintona nto kwisigarethi. Ndeva ke ngoku isigarethi sine-nicotine, ndifuna elo gama. So iyancedisa ke laa nto ukwenza uba ikunike la high. That's why incedisa into e-depression, because inezi zinto ezikunika i-dopamine, ufeel good, yabona apha engqondweni ufilishe good. Uzukuyizame ke xa kuthiwa i-diuretic yancedisa wena mntu othi ufuna uchama. Ndicingela ke mna aba bantu ukuthi ubani udumbe ubuso, ubani udumbe iinyawo, ukuncedisa ukuthi la manzi alapha kulo mntu aphume awachame. Mzamele ke lo mntu okuthi udumbe indawo ethile, osalinde iambulance, osamnyangayo. Fakele impathampatha mntana omhle, sidlule xa kusenziwa amayeza okulwa. Ukulwa ke i-non-specific, kuyaliwa whether ulwa through ukufutha, ukuchela, ukuphethelela, loo nto uyenzayo, noba uyaqhumisa or bathi uyashunqisa. Faka eli yeza because liyagxotha, liyalwa eli yeza abantu abaninzi abalishiyi. Hamba uyokhangela naphaa koFacebook ubone xa bethaka amabhanti, mhlawumbi nawungazenzela kwibhanti elifako. Ubona xa kuthiwa yimpathampatha, akuthiwa yimpatha manento, kuthiwa into eza kuphathaphatha le. Phambi kiyeke le nto leni, ingathi uyabona xa sekusiliwa kuthi uzawugileka emanqindini, iza kuphatha ndikuyeke. Bayisebenzisa njalo ke le nto. Eli yeza lelinye lamayeza that are very interesting because even though lisilwa liyaphinde kwalona lenza iinto zentlahla. Liyakwazi nalapha ezilwanyaneni ke sesidwaba nje, apha ezilwanyaneni kuthiwa xa inkomo kokwenu ine-abscess, andithandi ilive kakuhle la yeza but ke khawuyisabele xa unenkomo ene-abscess bathi yenzani le nto kula abscess. Iyacupha le nto xa usithi wena ufuni isinqandamathe sakho sinqandamathe komnye umzi okanye siqandamathe komnye umzi. Thathe eli yeza wena wenze isicupho, udibanise namanye amayeza ocupho ukuthi bonke abawuthi balale nobani makwenzeka into ethile. Iphinde le nto ibe sisibambelelo both esifakwe ekutyeni nesi sangaphantsi. Uyayiqonda mose xa kuthiwa isisicupho izawungena kwesaa sibambelelo sangaphantsi, ingene ke nakwezinye izibambelelo. Ifuna ukwazi uyenza ke le nto mntu amayeza. Ya, asifuni uthaka mose siyachaza qha uba iyangena le nto kwizibambelelo. Bamba umntu wakho ukwenzela uba angaphindi ahlenyuka, but ungathi xa sewumbambile umshiye uyobamba nabanye. Bonke abantu abo bafake izibambelelo, kukhohlakala yile nto ikubethisa ngabantu abadala bale mizi, uzibone ingathi unamashwa. It's because ngoku wena uyathakatha. Besitshilo mos beli yeza liyakwenza ubucaceleke, uthandeke, liyavula noba besekuthiwa kuvaliwe. Emva kokuba usebenzise eli yeza ukulo, uyaphinda uliguqule eli yeza udibanise namayeza amahle omavula kuvaliwe, ukwenzela uba into zakho noba besekuthiwa zivaliwe ubone uba nawe uvulekile. Into zakho zivulelekile, uzibone uba nawe la mathamsanqa. Hamba wena uyofunda nakubantu abancokola koFacebook, umntu axelele indlela athe wathandeka ngakhona emva kokuba esebenzise eli yeza. Thakwa kamnandi ke xa unayo iguava leaf, not iguava leaf, iguava, ufumane saa stem, stock, xolo, phela ngakhumsha into engekhoyo. Dibanisa nexolo leguava, usebenzise kwiinto zothandeka, ujonge uba ayizukusandaweni na. Wena mntu ke uthi uzithandela iintombi, ngumfana uthanda iintombi, ungabashiyi oZekani, ungabashiyi oRoselina, ungabashiyi yonke nje le nto yabafana, ukwenzela uba uthi xa ungena phakathi koosisi uthandeke. Nabantu abangoosisi ke abafuna uthandwa ngabafana, chatha wena ontombi ayibhinqi kwezi zinto zakho, udibanise nalo eli yeza, ujonge uba awuzuba ngumntu ophuma somewhere na. Phinde ke wena mntu, ingakumbi wena mntu ububona zazi into zakho zavaleka, amaphupha wasawaboni. Mhlawumbi ungumntu wena ubunyanga abantu, bukwazi uvuka nethongo, ngoku kumnyama ebhodini. Khawukhe ulidibanise eli yeza namanye amayeza anjengoontsukumbini. Uzama ukwenza le nto nje leyo, tshaya mntana omhle, uzitshayele nje because kaloku wena uyatshaya, mkhumbula laa narcotic.
umane uzitshayela nje, umane uzitshayela ujonge uba kuzubakho mehluko na. Naxa ke besiphethe sizawuthi phayana Friday siphinde sibuye sikuthakele lona eli yeza. Sikayazi uba sizawulisakwe iphi kona, kodwa ke sizawube siyathaka Friday, sizobuya ke Saturday. Sizawukhe sime mani okwangoku Sunday noMonday camagu.